Xas ad ihder ɣef Sliman-is, lehder yelhan ɛla xaṭer yuklal. Ana ara d-iniɣ d ayen yelhan ɛla xaṭer seg wasmi t-ssneɣ ar ass-agi d aḥbib, u d afennan, u ḥemmleɣ mi ara ttẓallaɣ daymen ɣas akken yiwen lweqt akken yettbaɛad fell-i aṭas. Asmi d-yusa ɣur-i d amezwaru, yella am akken d-yenna Lwehab, yella d iɣennayen iḥefḍen. Nekk imiren sɛiɣ nnubat aṭas di idaɛa n teqbaylit, sɛiɣ nnuba umi qqaren Musical c'est radio. Alors sɛeddan akk ifennanen. Ihi asmi t-id-ɛerḍeɣ ɣer nnuba-inu, iɛedda, igerrez, yenna-k lfen, ass-a yezmer ad xedmeɣ, aql-i dagi ma yella tebɣiḍ. Yenna-k ma txedmeḍ tuɣac, nniɣ-as plaisir i tebɣiḍ. Ihi, mbeɛd nuɣal mel kra n wussan, yumayen neɣ tlata, ad as-swejdeɣ s tuɣac. Imiren yella des CD 45 tours, mačči am tura, ilaq ad txedmeḍ 30 n tuɣac, snat tuɣac kan. Nexdem tuɣac-nni, yessejjel-itent. Umbeɛd nettemlili souvent, nett-ixeddem di ṣṣeḥra imiren, mi ara d-iruḥ ad yi-d-isiwel, ad nemlil. Kul mi ara d-iruḥ ad d-yini aql-i bɣiɣ ad seǧǧleɣ, ad s-ḍebbreɣ ad iseǧǧel. Nekk ad s-sehhileɣ, ad s-d-amar i s-sehhileɣ i netta neɣ i wid i t-yecban akkagi. Tella yemma iḥemmel tuɣac akkagi ixulfen ɣef tiyiḍ. Yiwwas nella akken d yiwet lḥefla neɣ snat neɣ tlata, ur ẓriɣ acḥal. Ihi, imi iɣennayen-agi mecṭuḥen, ad ɛeddin la première partie, mbeɛd la deuxième partie, tella Nura. Ihi, wi yettqeddimen lḥeflat-nni, yella d Acruf akked Mhenni. Ma ad qeddmen, mačči ad hedren akken d as-ihwa, ad s-xedmet i petit monologue, ad sen-d-kebbeɣ akka asefru, ad t-id-ɣren. Ihi, xedmeɣ-asen-d akkenni petit quatrain, nniɣ-as i Mhenni akked Ucruf, zeɛma, ini-as nekkini xḍiɣ ayagi, lukan ad uɣaleɣ ad ttɣenniɣ, xir comédien, xir kda, acu ara tɣenniḍ? Ini-as ad ɣenniɣ akkagi, xedmen-t-in mini-jupe, Faṭima, zeɛma ccɣel comique. Netta yettraǧu nnuba-s bac ad d-iɛeddi. Dɣa yeṭṭef amanḍur-is yettqeṣṣir, mi nfuk c'était l'entracte, yenna-k leɛnaya-k taɣect-agi la ttɣennin warrac-agi wi tt-ilan? As mačči d taɣect, nniɣ-as wagi c'est un quatrain, bac ad sseḍsen medden, imir d amur deg mini-jupe. Yenna-k la mélodie-agi fessaḥ i tgerrez, dɣa yurar-itt-id akka, yetturar mliḥ amanḍur. Yenna-k lukan tessuqmeḍ taɣect, nniɣ-as neɣ, ad tt-yaɣen-tagi, yenna-k neɣ teɛjeb-iyi, nniɣ-as ma tebɣiḍ ad tt-kemmleɣ. Wwḍeɣ s axxam, kemmleɣ-as-tt-id, yumayen mbeɛd nseǧǧel-itt, tuɣal un grand succès. I yuɣal am akken d-nniɣ, kul ma d-yas akkagi si ṣṣeḥra i d-isiwel, nexdem aṭas n tuɣac, fakken nwiɣ, neǧḥent aṭas deg-sent, u daɣen iḥemmel les duos, ma d-isel yid-m, nekk bɣiɣ akka am tinna, xedmeɣ-as les duos, iɣenna tamezwarut netta Ṭawes, yak, Ṭawes, avec Ṭawes fell-as yeɛfu Rebbi, mbeɛd iɣenna snat neɣ tlata netta d Anisa, Lfiraq d gma-s n lmut, Awi-t-id a ṭṭyara, mbeɛd yiwwas sɛiɣ ttesǧil akked Ḥnifa, wwiɣ-t-id ad ixdem yid-neɣ, ad iseǧǧel aḍebsi-ines. Dɣa nettat tella tesǧil di Radio Paris s lmusiqa nniḍen. Tenna-k lukan aqcic-agi ihedder mliḥ taqbaylit, lukan ad nɣenni nekk yid-s argaz ruḥ ma truḥeḍ. Nniɣ-as oui, iḥfeḍ facilement, dɣa yekteb-itt imiren, nbeddel-as la musique imiren, ɣennan-tt, teqqim-d akken un grand succès. U nuɣal nekk yid-s, même ruḥ ɣer ṣṣeḥra, xaṭer aṭas i yeqqim akken ur nettemlili ara, nexdem une tournée di ṣṣeḥra, netta yedda chef de service dinna, yeɛreḍ-aɣ s axxam, ad nxeṣṣer kda, dɣa yenna-k acḥal ay ur ɣennaɣ ara, acu tenniḍ lukan ad d-uɣaleɣ? Nniɣ-as ayen ak-yehwan. Yenna-k ihi teswejdeḍ tuɣac, ncallah. Mbeɛd nekk uɣaleɣ-d, netta di ccɣel-is, di ccɣel, lweqt yettɛeddi, iseggasen ttɛeddin bla ma nfaq. Mi ifuk, yuɣal-d, nemlal dagi, xedmen-iyi un petit hommage di lidaɛa yusa-d. Yenna-k tura aql-i xḍiɣ ṣṣeḥra, zemreɣ ad d-uɣaleɣ ɣer leɣnya. Nniɣ-as melmi k-yehwa. Yenna-k iyi sewjed-iyi-d axaṭer tura d les CD xedmen, mačči d 45 tours, nniɣ-as ṣaḥa. Yenna-k iyi sewjed-iyi-d, sewjdeɣ-as tuɣac, ad ddint seg uxxam ad ttraǧunt, nitenti ad ṭṭsent, nutenti atan i tsuya, ma yuɣal ad sent-id-fkent.